Ҫӗнтерӳ диктанчӗ. Хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗх-ха. Малашне вара ӑна ҫулсеренех Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш хутӗнче 600 ытла ҫын парта хушшине ларчӗ. Манӑн ӗҫтешсем Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене пӗлнипе пӗлменнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслерӗҫ. Кунта студентсене те, ветерансене те, тӳре-шарана та курма тӳр килчӗ. Диктант 20 хӑнӑхтаруран тӑрать. Вӗсене 45 минутра пурнӑҫламалла. Евгений Беляев вӑрҫӑ ветеранӗ ӗҫе чи малтан вӗҫлерӗ. Диктант пачах та йывӑр пулмарӗ, тет вӑл. Аслӑ класра вӗренекен кашни ача пӗлмелли ыйтусем. Ыйтусем тенӗрен. Вӗсен пысӑк пайӗ, паллах, чӑн пулӑмсемпе, хаяр ҫапӑҫусемпе, ҫар ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Диктанта хутшӑнакансен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, хайланӑ юрӑсене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин дирижер та пур ыйтӑва туххӑмрах шӗкӗлчерӗ. Ку акцийӗн чи пысӑк пӗлтерӗшӗ халӑха чӑмӑртанма пулӑшни, тет вӑл. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсем «Диктант Победы пӑнчӑ РФ» сайтра пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене районпа хула, республика тата ҫӗршыв шайӗнче ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ.